Fireworks içerisinde temel dosya işlemlerini yapabileceğiniz, yaptığınız işleri geri alıp tekrar edebileceğiniz, kopyalama, kesme, yapıştır gibi işlemleri halledebileceğiniz ve nesnelerle ilgili sıralama, hizalama, döndürme gibi işlemleri halledebileceğiniz bir araç çubuğu bulunmaktadır. Bu araç çubuğunu pencere menüsünden araç çubukları ana seçeneğin yanındaki seçeneği kaldırarak kapatabilir ya da tekrar aynı seçeneği seçerek açabilirsiniz.